Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman. Dapat nang ang tabayanan. Respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan. Daing kakampihan pantuman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. TV. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa maswag na segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay, kay Congressman Lagman na pamaray,
Padagos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barclay outing, by Albay, Sorsigan, Cancer Tours, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipac, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At JM Biggs Travel and Tours, it's always service with a smile. Break up your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. Hoy, tamang oras sa bilog ng Pilipinas. 9 minutos na po. Makalihis ang alas 5 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalabalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Alright. Alright, hi. Hi, hello, good morning. Just maray na pagkaagabi ko lang dyan. Okay, hello po ng Friday. Right, sa 21 na po. Sa bulan na August 21, 2026. Ay, luwat po kita magsabay-sabay sa loob ng sarang oras na presentasyon kan sa tuyang programa. Hindi po ang programang on the spot mga tugang. Ay, siyempre nahilingin po yan sa paagi po kan Bicol Net TV. Ay, siyempre sa pangalan po kan Bilog na Pwersa kan Bicol Net TV. Ay, siyempre sa Panginoon po yan kan sa muyang General Manager Maestro Nel Adtuon. Siyempre sa pangalan po tabi kan sa tuyong mga katuwang hindi po sa loob kan sa tuyong programa. Yaon po ang sa tuyong mga sponsors. Palagos po na nagpapaabot ang pagsuporta, pagtitiwala man po sa Satuya. Ay, maraming thank you ha. And also, good morning man po, tabi sa tuyang mga parantabay. Yaon man po, nag-aabang. Kung dahil man live nakakasabay, nag-replay po mga tugang kan sa tuyang programa. Ay, katulao na bagay ha. Maraming thank you po tabi ito sa Indo Gabaos. At kulang salamat po tabi. Kung dahil ka mo, siyempre wala man kami. Oy, siyempre magandang umaga sa lahat po ng mga nakatutok na Luzon, Visayas, Mindanao. And siyempre po sa gabos na inaabot kan sa tuyang broadcast signal saan man panig ng mundo. Ay, siyempre maraming na pagkaagaman po tabi yan sa Primero, Segundo, at Tercero Distrito Cagalbay. Siyempre po mga tugang sa Intugabos. Kumusta? Kumusta po tabi ang pagkaldaw ng Friday? Ay, holiday ha? Holiday po tabi. Wala po tabi ng laog sa mga opisina. Wala po ng laog sa mga eskwela. Sabi ito na gani, it's a long weekend once again mga tugang. Ano ang plano? Uno barang. Ano lamang ang sa indong plano mga tugang kayo po na long weekend. So iba dyan, sa nasa balay. Maglaba-laba. Maglaba-laba. Kasi iba magturo katipla pa. Katipla talaga. Tawan ng paingalo po mga tugang. Tawan tamang kipaingaloan sa tuyang mga lawas. Okay man magpaingalo. Bako man, bako lang diretso yung paingalo. Tayo ba na yan? Oy, happy birthday mo na sa kabus mo na nagsisilibrar ng sendang mga birthday today. August 21. Sa kabus po ng mga kababayan ta. Sa kabus niya itong mga kasurog. Nagsisilibrar ng sendang mga birthday today. Ay, maligayang bati. Maligayang kaarawan po tabi. Igari kagakol ng mga bisita ang magsisilibrar ng birthday ngo niya. Tawara ng mga trabaho. Wala ning mga laog. And syempre mga tugang, by speaking kang birthday ha. Happy birthday, belated happy birthday. Okay, Engineer Dante Baclao. Dapat duman naimbitaran man kita kasuhapon na di. Duman sa iyang selebrasyon mga tugang. Oy, dakulon sa mga bisita. And also kasabay diyan so pag retire o kumbaga happy retirement kay Boss Dante Baclao. Siya po bagaan provincial engineer. Kuli
Pag kini nag-repair na mga tugang, kaso hapon ginibo so celebration dyan po mga tugang sa Salugan, Kamalig, Albay. Salamat tabi boss sa pag-imbitar. Oy, siyempre mga tugang di man po sa yung mga kababayan ay na may mga kapistahan. Ganito tawohon ng mga pistahan ngunya. Happy fiesta po sa may mga kapistahan ha. So mga makikipista, luhay-luhay sa natabi. Ay, sa mga kababayan niya to, na iba po tabi, inig mga espesyal na okasyon. Ay, lugod maging matarayong pumampo tabi ang sendong mga celebration. Ay, duman sa may mga kamatayan, magparahay. Sa may mga gadan, condolence. Ay, siyempre mga tugang, ay pwede po kamo magsabay digdi sa logo sa mga programa. Sa pagi yan kan pagpapadala kan sa inyong mga mensahe, momento, agrangay, sumbong, komentaryo asin di ba pa, dyan po mga tugang sa comment box, comment section, na makukuha po tabi dyan sa sendong mga screen. And siyempre, pwede man po kamo mag-upload sa kuyang numero, mag-text, ngani ng makapag-participar hindi po sa kuyang programa. Oy, paki-like paki-share man po tabi kan sa tuyang programa. Tanganing mas dakol man kitang maimpormaran mga tugang kan mga pangyayari po tabi digdi sa tuyang palibot. Sige mga tugang, ako po tabi ang sa inyong makakasabay. Ang sa inyong po tabing amigo, ang kasukog po tabi kang may mga tultol na gimo, lagad kontraryo, kang may mga dispalinghadong trabaho. Tony Cristi mga tugang at your service. Sige mga tugang, 5:19 in the morning, iskaso na oras. Sige, ang duro dalagan. Alat ka sa ayon itong mga pag-irostoryahan ta mga tugang. Oy, good morning ha sa mga apod kili. Mauruli pa sana sa mga oras na ini. Sa mga night shift. Malay na pagka-morning po tabi isa sa inyo. Sa mga patulaog na sa trabaho, good morning po tabi ha. Kami nagantabay nag-message sa kuya, watching the while going to work. Oh yeah, siguro halawig ang trabaho kaya naatab man siya. Pahit na. Alright mga tugang, hindi na po kita sa tuyang mga pag-istorya. Ngunyan po tabi na pagkaaga. Ano ang masasabi nindo kay ini mga tugang? Lalo na sa mga barangay tanod sa mga barangay pulis. Ano tabi ang masasabi nindo kay ini mga kababayan kong mga kasurog? Bigdi po sa propestong lakdang na ipigbubusol or plano mga tugang na ipautom or plano mga tugang na ibusol kang DILJ kang Department of Education na isabak po mga tugang ining mga barangay tanod para po tabi sa seguridad sa seguridad po mga tugang kan mga eskwelahan kan mga estudyante po mga tugang. Ano po tabi ang masasabi nito today? Mga kababayan, tayo ini ang nagluwas, nagbutwa na balita, mga tugang, katakod kan mga halos sunod-sunod na karahasan na nangyayari po tabi sa eskwelahan. Yung ini sila isip po mga tugang, ni Rimulya, ini po tabi na isasabak mga tugang ini po tabi na mga barangay tanod. Okay man iyan?
In the first place, okay man ko yan. Kundi, ang pighiling taligde, ang pighiling taligde mga tugang, pakarayon mo na ang sweldo po tabi din da. Tabi lang mga tugang araw kayo ng plano, araw taman po pagkatabi, ang mga barangay tanon, hababaon man sa na po tabi, hababaon man sa na po tabi, ang mga honorarium kayo na, 1,000 ang bulan, tapos tatakwanan mga tugang din dugang na trabaho, dapat may dugang man po tabi iyan. Although, may mga may mga nariparo kita na mga barangay, mga tugang na yaon man sa pag-asiste po mga tugan kan mga barangay tanaw. Duman sa mga eskwelahan during class hour sa paglaog mga tugang asin pag-urulian kan mga estudyante. Ngon yan, gustong gibuhon mga tugang, ipinagsustyon mga tugang na ini po tabi, gari matutok. Matutok na po mga tugang duman sa eskwelahan. Kumbaga, so nahihiling tang usual na presensya po tabi ninda. So nagpapabaral niyo baga sa tinampaw. Iyan, so nahihiling tali na usual na pigigibo po tabi ninda. Pero ngon yan, gusto na po tabi na gibuho, nagari full time na ini. Full time na po mga tugang sinda sa eskwelahan. Ako di ang apot digde, tabi, may dugang labang na honorarium ini. Takairak man, tangi ba kayan mga tugang ng mga barangay tanon. After po mga tugang kan pagralaugan, pag-urulian, ito ay yung mga iba pang trabaho na para po tabi makasustenil kang pangangaipo sa oral daw. Pero kung gigibuhon ini mga tugang na isasabak sinda permanente mga tugang sa eskwelahan, gari kaipuhan man po tabi, dugangan man po tabi, ang sinda po tabi na oral niya. Just imagine. Minsan, mapapaisip ka mga tugang kung anong estratehiya o anong kaisipan igwa po tabi ini seremolya. Why natatamba ko po tabi. Dapat kataputan, although nahilingtan ako na kahapotan ka nagbutwa mga tugang ang bagay na ini. Nata ngayon bako ngayon so. Pero dugang ngayong pwersa sa kapulisan ang gibuhon. Pero may sinasabi mga tugang na ang nagiging problema sa digdi sa bago huninda sa pagbabawal baga sa mga niyan. So mga kapulisan sa eskwelahan, kundi dapat nga rin bago na po mga tugang kasi na po mga tugang ang dapat po tabi na yaon ka. Na matutok po at least sarong personnel po mga tugang, police na yaon po tabi dyan na matutok po tabi sa tuyang mga eskwelahan. At least, pag nahiling bagakan mga estudyante ang police, yaon sa indang pagduwa-duwa na magibo po mga tugang ning magibo po mga tugang ning mga unusual na mga hero-hero kasi araw nila na mababasa po tabi sinda kayan. Kumbaga, minsan kaya may mga, lalo na kang apod kini, may mga lugar kita na, ay, dahil man ngayon, mga barangay tanod man sa nangayayan, barkadang ngayayan, mga amigo ta ngayayan. Dahil ta, iyan, sa mga kabarangay mismo din da, kumbaga, dahil man po tabi pigtatarakutan. Kaya, kundi ang punto ka po digdi, kung iyan po tabi ang gustong ibusol lang gan, siguro, isipon man po mga tugang, madugangan, dugangan po tabi ang sindang honoraria, and siyempre, isa irarong mga tugang duman po sa mga trainings,
dagdag ini mga tugang na paasanon man kin sa tuyong mga barangay tanaw. Ini po tabi sa bagay na ini. O ng mga tugang, nahihiling, kumbaga, nahihiling tamang ang presensya ang mga kapulisan sa mga eskwelahan. Kundi, siguro, iyon na sa ito ang gibuhon. Adi, dugangan na sa oras tabi na pagbabantay kay ni. Instead na sa mga barangay tanod ang i-deploy dyan, dahil kiniuyin sa mga amigo ta. Just imagine niya, para ngayon boss ang sildo may 1,000 per month. Tapos ngayon, dudugangan ng trabaho may pangyayari ngayon amen. Pangyayari ngayon ini, sa Samuyaw, kamo mga kababayan, kamo po na nagdadalaw, kamo po na nagkaantabay, kamo po tabi dyan sa indong mga respetibong barangay. Kumusta tabi? Papuntaw tabi kamo? Digdi po tabi sa profestong lakdang nene. Na kamo po tabi al isabak dyan tabi sa mga eskwelahan. Sige daw. Mag-comment daw po tabi kamo. Tangali ng mapag-urulayan ta ang bagay na ni. Sige mga tugang, alas 5:28 na yung pagkaaga. Sa iba pang mga istorya mga tugang, katakot man ginaray kayan na bagay na yan. Pabor mga tugang si ako Bicol Party List Representative Alfredo Pino Gabin Jr. Sa mungkahing amyendahan ang Juvenile Justice and Welfare Act sa ilalim ng House Bill number 10330 kung saan sinabi ni Garbin na panahon na para ibaba sa 15 anyos ibaba hali sa 15 anyos pasiring sa 12 anyos ang edad kan criminal liability digdi po tabi sa nasyon. Dahil alam na umano ng ilang mga bata na maaari silang ma-exempt sa pananagutan kahit nakagawa ng krimen. Ngayon pa man, nilinaw ni Garbin na layunin ng panukala na magkaroon ng pananagutan ang mga kabataang nakagawa ng krimen habang isinasaalang-alang ang restorative justice at kapakanan ng mga biktima. Kung saan mananatili rin aniya ang mga probisyon para sa child protection kabilang ang pagtatayo at pagpapalakas ng mga bahay pag-asa at iba pang pasilidad para sa mga bata na sasangkot sa krimen. Magayon man ini. Kasi iyo baga tama mga tugang ini na amyendaran ini po tabi na pag-abot digdi sa pig-apod niya tong pag-abot digdi mga tugang sa Juvenile Justice and Welfare Act. Ini po mga tugang so nagpuprotehe duman sa mga kakian. Minsan sabi talaga nagiging panatulan mga tugang nila. Duman po tabi sa indang mga akto sa inda po mga tugang na pagibo mga tugang ng krimen kasi sabi to nga ni pig-adalan man po tabi ini kan mga kaakian na if ever nga makagibo kita ning arog kining krimen exempted or ma-exempt kita duman niya sa pero yun yung supik ko paliwanag na po mga tugang kan mga uminagi pang aldaw na although they po sinda mapipriso they po sinda makukulong pero sinda po tabi ilalaad duman sa pig-apod tan pasilidad
kuning bahay pag-asa. Kung hilingon ta parehas man sa na po tabi, aday, gali ka man sa nakaanap sa ta, separado ka sa imong pamilya. Ilalaan ka sa sarong pasilidad, gali man sa naiyan sa rehab center. Duman ka po tabi magtitinayo, sundo po tabi na ma-reach mo sa tamang edad, para po tabi kahampangon. So nagibo mo po tabi, nagibo mo tabi na kasalan, o nagibo mo tabi na krimen. Iyon na paliwanag kayo yan, ano? Tama, exempt ka, pero day ka man po, ilalaad ka po tabi sa sarong pasilidad. Iyan, ano, to clear things up, duman po sa mga kabataan na nag-iisip po tabi sa bagay nene, uy, magduwa-duwa po tabi ka mo. Magduwa-duwa tabi ka mo, nunoy. Isipon po tabi dig maray. Mahihiwalay man po tabi giraray ka mo sa indong mga pamilya. Sa ilalaag po tabi ka mo, digdis na pigaapod niya tong bahay pag-asa. Sarong pasilidad iyan po mga tugang para po duman sa mga kabataan na nasa sangkot po tabi sa krimen. Kaya saro iyan sa pag-atid-atidon man po tabi ninyo. O kung kaya man sa naiwasan. Kasi dahil man po nangangahulugan tabi mga aki na kamo po tabi nakagibo ng krimen sa araw kayo ng edad, exempted na po tabi, o may exempt ka mo duman sa liability, igwa man po tabi giraray. Kaya when you reach so edad na pwede na po kamo, pwede po tabi iyan, magpasisiring po tabi kamo dyan, ipapalagos po tabi. Kaya baka akala nyo habang buhay ganyan na parehas man sila po tabi ang set up kaya tama, it's about time para po tabi na amindaran ang bagay na yun tangali ng maski puro papaano po tabi mas kaya siguro mas tagabaton mga tugang ang apod kini, pinalidad, tangali po tabi, matakot na. Matakot ini po tabi ng mga kabataan na mag-ibo po tabi ng krimen. Depende. Depende mga tugang sa krimen na naginibo nila. Galing iyo naman po tabi. Iyo naman sana. And just imagine kung formal ang kaisipan kaya. Kali, kita magaling din sa tuyang nasyon, nakulo ding mga batas na nagkukulkul mga tugang, maski nga ba po sa mga kaakian, tigwa po kita ding mga batas din nakaipuhan na po pinihiling ta, na bako naman po tabi applicable, bako na po tabi applicable sa panahon ta. Kaya kinakaipuhan na nahiling ta. It's about time na ribisaro na po tabi. Tangani ng apod kini. Tangani ng mabaaguman mga tugang. Kini po tabi na mga or amyendahan na po tabi. Kini po tabi na mga nagkakapirang mga batas. Tangani po tabi mapakinabangan. Kaya kapag kitang batas hindi mga tugang sa tuyang nasyon, napigihiling tabako naman po tabi applicable. Anong gusto sabihin? Basta kung hihilingon po magaling daw, naghihiling man ka muning mga bareta, naghihiling man po nababasa nindo. Minsan, subiktima, iyo pa po tabi. Iyo pa po tabi, so, kung baga, igualing sala, sengkakan pagkailing. Kaya, araw po kayo ang nangyayari sa satuyang nasyon. Araw kayo ang nangyayari sa satuyang nasyon, it's because of this dahilan po mga tugang sa mga sa mga batas, mga tugang na umiiral dito sa ating bansa. Kaya na paghihiling ta,
Kaya nagiging araw po kay mga tugang ka ribok ang sa tuyang nasyon. Ilan po mga tugang sa mga bagay na ini. Nakao. Palala mga tugang. Ang mga krimen na nangyayari po digdig sa tuyang nasyon. Dahilan mga tugang sa mga batas na nagkukulpol mga tugang. Naman po tabi sa mga pagpapairal po mga tugang. Ito, pangyari ini sa tuyang Philippines. Pangyari sa Philippines. Sige mga tugang, bayaan tamo ng mga istoryang yan. Iyan sa mga istorya mga tugang na nagbutwa. Makalihis po tabi ining pambabadil, dakulang insidente ng krimen na kinaimbeltuhan po tabi kan mga kaakian. Sige, diretso kita mga tugang sa iba pang mga pag-istorya. Tamang oras, 38 minutes sa bilog na runakan Pilipinas. Magayon ang panahon. Ganun din yung sinyalis ng paguran. Nahiling kadigdi sa tuyang studio. Gali marian panahon tangon yan Kaya dakula ang tsansa na makapag-ipos-ipos, makapaglaba-laba sa tuyang mga kababayan. Sige, sa iba pang mga istorya mga tugang, magayon man ini na alat kahay na ito. Ay na ito. Alat ka. Wala ko laon ta. Okay? Ano po mga tugang sa iba pang mga balita, kung saan batas para sa mga pangangailangan ng mga PWD, unang isinisulong ni Congressman Caloy Andes Loria sa House Special Committee. Kung saan mga tugang, nakipagpulong si Albay 2nd District Representative Kong Caloy Carlos Loria bilang bagong chairperson ng House Special Committee on Persons with Disabilities kay Committee Secretary Chona Del Valle at ang buong secretariat ng komite kung saan pinag-usapan sa nasabing pagpupulong ang mga prioridad na isinusulong na batas na nakatutok sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga person with disability or iniputabi na mga PWD. Kung saan binigyan diin ni Kong Caloy Loria na bilang chairperson ng komite, kanyang isinusulong ang mga batas na tutugon sa mga pangangailangan ng mga PWD at magpopromote ng kanilang mga karapatan, dignidad at pantay na oportunidad sa lipunan. Kung saan nanawagan na rin si Kong Loria na pagtutulungan ng bawat isa upang makabuo ng tunay na pagbabago sa buhay ng mga kababayan nating PWD, pati na rin ang kanilang mga pamilya. Kung saan kabilang sa mga pangunahing prioridad ng komite sa ilalim ng kanyang pamumuno ang pagbuo ng mga lehislasyon na magbibigay ng mas malawak na akses sa edukasyon, trabaho at mga serbisyong panlipunan para sa buong sektor ng PWD. Dakulang bagay ini. Dakulang bagay ini mga tugang na apod kini isinusulong ni Second District Representative Kong Caloy Loria, ni Albay 2nd District Representative Kong Caloy Andes Loria. Ay po mga tugang na pagtaoning pansin, duman po tabi sa mga pangangaipukan mga PWDs. So may mga person with disability. Iyan po mga tugang. So saro sa
pitututukan mga tugang ngunyan kan congressman kan segundo distrito kang Albay. Pagayon man ining kaisipan, for at least mga tugang, pagtao po ning atensyon or pagtao mga tugang ning prioridad. Duman po tabi sa pangangai po. Ini po bagang mga kababayan tang PWD. Saro iningon yan sa mga nangangapunan, ining pagsuporta. Bako lang po tabi digdi sa tuya po tabing probinsya ang manginginabang po kayo ni. Kaya manunungod po tabi sa bagay na ini. Ini po so matutok or masentro duman po tabi sa indang mga kumbaga mga pangangai po pag-abot digdi sa indaman po tabi na mga pagbuhay-buhay digdi po sa satuyang palibot. Kaya bagayan ini na bagay na ini tangani nga pag-urulayan po tabi an bagay na yan. Alatontaan magiging development kini pero dakulang pagpapasalamat ini ngunyan pa sana kan mga yaon sa sektor kan PWD. Kaya kaigwa po tabi nin nagtaon ng pansin po tabi duman sa indang mga pangangai po. Sige. Good morning dyan po tabi sa opisina ni Kong Kaloy Andeslovia. Alat ka. May nag-comment today. Dahil ngayon ako pabor. Siguro tano din dahil ngayon ako pabor dyan. Na dudugangan ang samuyang trabaho. Na isasabak ngayon kami sa mga eskwelahan. Nag-ano ngayon sa mga pulis. Durag man. Dugangan mo na ngayon. Tawan ngayon kami ng mas gigandit na insentibo. Tangani ngayong makapag tangani ngayong magampanan miman ngayon sa muyang mga trabaho. Tama. Minsan nga ni problema maski sa mga minsan ang nagiging problema man nga ni kaning mga barangay tanod ta maski pangkapi nga ni sa mga pag-duty-duty nila during night time problema. Kaya isay daw lamang ang pwedeng mag-ano kini. Takirak man imbis nagtuturog-turog sinda sa pagkabanggi, tapos ngayon pag nagkaigwa pa ng hanakbasan, kami pa ngayon gustong biltadahan kan mga residente. Malimpak ngayon, dahil nila ng hiling, so kapagalan mi man, masingali nga libreng kape, wala lamang ngayon sa muya kinagdudunan. Minsan nasasabutan taman ang sentimento mga tugang kay ni po tabi na mga yaon po sa mga mga barangay or ining mga barangay tanawon sa pagkamautan maninda na ang katrangkiluhan kan sa indang mga barangay pigdudusay man tabi ninda minsan nga may mga nababalitaan kita sa ibang mga lugar na sa mga barangay tanon, tigbabadil, tigbuburugbog mga tugang, very risky man po tabi ang trabaho nila. Kaya gari dapat sa inyo dapat na tawanan man po tabi. Tawanan man po tabi ning mga dugang na insentibo, langkawan man, and siyempre sa mga benepisyo po tabi na para sa inda maitauman. Bilang sinda po tabi katuwang katuwang man kan tatuyang mga otoridad sa pagbabantay po tabi kan palibot lalo na po tabi sa banggi. Very risky
Pako po tabi, madali ang trabaho nila. 24/7 sila po mga tugang, committed po tabi sa indang barangay. Kaya daw yako naisip ko man, ano daw kung sa mga barangay kagawad, si kapitan, magparatsi-patsi mga tugang, para po duman sa simpleng pag-konsumo nila sa pagkape, pangkape lamang ngaya pagkabanggi, problema mi ngaya minsan ngaya to niya. Tapos ngaya, siring kayo isasabak pa kami sa eskwelahan. Na minsan ngaya, ang totoo kayan, halimbawa, duty gaya kami, after mi ngayong mapabalyo sa mga aki sa eskwelahan, may extra trabaho ngayon kami. Paano man ngayon sa pamilya mi? Kaya paano man ngayon sa mga estudyante mi na mauruli, wala kipanira, wala lamang ngayon kimakakakaan. Kaya, mga tugang ansenda po tabi na reaction po tabi sa bagay na ini. Banga po tabi ang reaksyon nila. Kasi iba, iyo ngayon yung sinumpan, tapait ngayon kami. Pero, sa ibong kayan, dapat ngayon, paad lamang ngayon pwede pakiulayan na matawanan man ngayon kami ng dugang na insentibo. Kasi, 1,000 per month, hindi yan sasapat. Hindi yan sasapat. Minsan nga nadadagit na si Mrs. na pag-duty ko ngayong banggi, malipot-lipot maoran, wala ngayong kakupo-kupo. Napapagdudahan pa ngayon ako. Napapagdudahan pa ngayon ako galing ngayon abo ko na daan ngayon magkatulog sa araw. Dahiling mo na yan. Kaya pera ka raw mga tugang, siguro sa iniman sa matawanan ng pansin by this time, para dugangan man ang sindang trabaho, dapat dugang man po tabi na insentibo. Di man hindi nagharangan din dakula. Pero itong mga pangangaipo man tabi nila asin kan sindang pamilya, at least na matawanan man. Tama man. At nagbabantay ka kan iba, kaya mo ang seguridad kang bilog na barangay, pero ngayon sa pamilya may punaw, wala lamang ngayon kami kimaitao, paano man ngayon? Tama man ining mga hinaing po mga tugang kan mga barangay tanod, na pigdudusay nindaan sa indang buhay, sabi talaga ni very risky man po tabi ang trabaho ninda. Pero pag abot sa benepisyo, galing ngayon manuya tabi ang suporta sa muya. Kaya, sige. Isuwisyon ta daw iyan sa mga alkalde man. Baka pwede man lamang na masirip ninday ni. Simpleng gratifikasyon mga tugang sa indang dedikasyon man sa trabaho. Ihapot kung ano man lamang ang pwede nindang maitaw mananggad na tabang. Digdi po sa tuyang mga barangay tanaw. Sige, sa iba pang mga istorya mga tugang, kasuhapon, good morning dyan sa Banuaan po tabi kan Santo Domingo, kay Mayor Bong Banda. Kasuhapon, pinagpuna na po mga tugang itong pag-distribute kay mga libreng t-shirt para po tabi sa mga estudyante kan Santo Domingo Central School and ang bagong San Roque Elementary School. Parte ini mga tugang sa irarong kang programa para po tabi sa mga kabataan. Kung saan ang distribution na ginibong pinagpartisiparan and sineportaran po mga tugang nila Konsehal Yaba Santo Tomas, Konsehal Jose Maristela, Konsehal Dino Sortida, and kasabay diyan si Konsehal Marvin Baloloy. Ngani po tabi na masiguro na maayos ang pag-abot kan tabang sa mga estudyante. Ang lakdang na ini mga tugang, parte po kang katuparan ng naipangako po mga tugang
para sa sektor kagkabataan sa ibong mga tugang kang mga limitasyon sa pondo kan pamahalaan. Kung saan naitaguyod ang programa sa paagi po tabi kan personal na pondo tangali po direktang makatabang po din sa mga estudyante. May kakulang tabang ini ha. Diyan po tabi baga sa Banwaan kan Santo Domingo na monitor taman so mga lakdang na pigbali ugot man nagibuhon po tabi sa irarong kandidirato ni Mayor Bong Banda. Siyempre katuwang po ang mga konsihal digdi po sa pag-extender ng tabang sa mga estudyante, mga libreng gamit kasabay na dyan so libreng bag, school bags na ipinag-distribuer mga tugang. And siyempre, ngunyan, nag-distribuer mga tugang kasuhapon. I think sa gabos na mga eskwelahan po tabi ini ha. Sa gabos po tabi ng mga eskwelahan po tabi. Sa gabos na mga eskwelahan po tabi ini maglilibot mga tugang. Kaso holiday nun yan. Sa sunod na simana at ang resume kayo na maglilibot sa mga eskwelahan para po digdi sa libreng t-shirt na itatao po tabi sa mga estudyante. Ay magayunon ini. Sa tong t-shirt ini mga tugang na ipigpanao sabi ta na nga ni hali po ini sa diring bulsa kang alkalde. Sabi na nga ni very limited man po talaga ang mga budget po tabi kang mga LGU. Amon yan, sa mga na ipromesa po mga tugang kang alkalde, ini po tabi na bagay na ini, sa iya po tabi, na napighalat sa budget, guminamit na ini ning sa diring kwarta para po tabi maipadagos po tabi ang sa iyang programa. Pag-abot po tabi sa suporta sa edukasyon. Pag-araw kayo niyan mga pusing, dakulang tabang po tabi ini. Ing rason para mag-absent. Dahil akong sanglion teacher. Dahil akong sanglion madam kaya absent ako. Ngunyan, tinauna, kulang na sa nag-alaya ko mayor. Very kulang na sa nang-ipanaon ni mayor. So mga, magtaoning mga brief. Sa mga estudyante. Tagaring gabos na itinao. Gabos na po tabi itinao bilang pagtaon suporta po tabi sa lado kang edukasyon. Sa mga eskwelahan na hiling ta. And paglibot-libot man kang alkalde, tangali ilang masimbagan man sa mga ipinagpapaabot sa iyang mga kahagadan. Pagkabot mga tugang ning tabang, duman po tabi sa mga kahagadan kan mga nagkakapirang mga eskwelahan po sa palibot kan palibot mga tugang kan laon ng bita ng munisipyo o Banwaan. Magayon ngunyan ang mga pusing sa Banwaan kan Santo Domingo, Bako man po mga tugang sa pag-umaw sa alkalde, talagang nahiling ka po mga tugang na may development po mga tugang. Duman po tabi sa mga duman po mga tugang sa naunang bita ng Banwaan. So plaza nahiling ta mga tugang kan nakaagingal daw. Although nakapagbalo-balo man kita naman sa mga nagkakapirang mga rides. So iba ongoing so so maintenance na pigigibo. Sabi kan iba, man niya yan? Raraot nga tulos. Ay dai po tabi Raraot nga tulos nga tabi mayor. Dai po tabi at least yaon po sa pigigibong maintenance. Padagos mga tugang na pagpapakaray kan mga rides po tabi dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Duman po tabi sa Children's Park. Nangyayari po tabi yan. Adagan, sabi ito nga
Yaon po tabi. So, siyempre, kasabay kang pagbukas kay yan. So, promesa kang alkalde na mapakaray. Day po nangangahulugan na, halimbawa, igualing mga diit na mga birya. Sundo dumana sana. Nailing ka po mga tugang personal 20 na talagang yaon po tabi. So, may diit ng dero diferensya ngayon. Talagang gigibuhan tulos yung paagi. Preventive maintenance. Duman po tabi sa mga rides dyan sa children's playground. Dyan po tabi sa naunang bito na Banwaan. Very good. Very good po tabi. Pero siyempre, yaon din sa pagaputan taban sa mga nagagamit na kumbaga ingatan man po tabi. Magayunon, nagpa-share pa ako dyan na paagyak man sa lokal daw. Kaya ko, pundo hagaw muna exercise muna kita dyan sa Children's Paradise. Magayunon. I think, di po mga tugang sa bilog na Premier Distrito kang Albay. Only mga tugang sa Banwaan kan Santo Domingo ang iba po kini. Sarong attraction ini. Sarong lugar para po duman sa mga kakian. And bako lang sa mga kakian, even duman mga tugang sa pambilog na pamilya, pwede po tabi na mag-enjoy po tabi dyan. Sige. Diretso kita mga tugang. 2 minutos. Makaskason talaga, 2 minutos mga tugang makalihis po ang alasing. Bago po tabi lumagapak ang alas 6 ng pagkaaga. Dahil na pag-irestoryahan. So, dyan po magatugang sa Ciudad Candigaspe pala. Kung dahil kita nasa sala, naalarma na ang alkalde, dahilan po magatugang sa halangkaw na bilang po tabi kang dengue. Dengue cases magatugang sa Ciudad Candigaspe, naglangkaw. Na nagresulta gali kay Iguanaling Nagadan. Ili yan sa mga ikinahandal kang alkalde, and siyempre sa iyang pangapudan duman man siyempre sa mga kababayan ta dyan sa Ciudad Candigaspe, nagibuhon po tabian sa ilang partisipasyon, hindi po sa kontra dengue. Ining hilang na ining dengue saro ini sa mga saro ini kung yan sa mga mas gani ba ko dyan sa Ciudad Candigaspe. Talagang igwa po ng mga nanantaran ng dengue cases. Dengue cases mga tugang. Kaya nakaagi man nga lingal daw. Sa Banwaan kan Makakay, nagsagibo ng meeting ang alkalde kasabay dyan sa iba pang mga concerned agency. Tangali ng pag-urulayan ng mga tugang apod kini mapag-urulayan mga tugang ang mapadapit po tabi sa bagay na ini. Siyempre, ini po na bagay na ini kinakaipuhan man sa nadigdi po tabi. So, partisipasyon po tabi kan sa tuyang mga kababayan. So, simpleng paglilig po tabi sa palibot. Pagiging malinig po tabi sa palibot, ay iba pang mga lagdang aram na po tabi yan. Kumbaga, in short day po tabi magpanabi na lagdang. So, bagay na aram ta na pwede po tabi pag-istatan kan lamok. Linigon po tabi. And so, iba pang mga lakdang na pinisil na gibuhon. Anong kaning holiday, ano ba ang pwedeng gawin? Ano ba ang pwedeng gawin ng ating mga kababayan bilang tulong? Tangali sa pagkurtag po tabi kang dengue. Ipadagustaan istoryang iyan sa Lunes sa aga. Wala kita sundo Biyernes man sa nakitaan. Kaya walang mapukaw sa indong Sabado and Domingo. Mabalik po ang programa sa Lunes alas 5 hanggang alas 6 din pagkaaga. Ipadagustaan mga istorya. Mapadapit po tabi sa bagay na yan. Good luck po tabi sa mga kaintrangon yan sa
gigibuho na cluster A, school press conference. Sarong pag teripon ini mga tugang, maglalaban-laban sumanlanlay ng mga eskwelahan, pag-abot digdi sa journalism, basta so iba-ibang mga aktibidad ba yan, kategory, ang paglalaban-labanan mo nila pagkaaga, ang venue sa Santo Domingo ba yan? Santo Domingo Central School, ang mga kaintura digdi. So, ano ba yan mga kasabay digdi? Gabos na eskwelahan sa First District. From Tiwi, kasabay pa Tiwi, no? Uruan, igwa ba? Tiwi lang, Tiwi, and basta subilog na First District, gabos na school. May mga representative yan na intra or ka-intra mga dakulang pagtiripo na naman ini. Pag laban-laban iyan kan mga school, different schools, mga tugang dili po sa First District, dili po tabi sa gigibuhon na naligawan ko na naman, Cluster A, School Press Conference. Okay, good luck po tabi. Good luck po tabi sa mga participating school na masabak mo yan po tabi na pagkaaga. Diyan po tabi sa Santo Domingo Central School. Ang magiging host po tabi. At every year may mga host man ini, mga venue o sa gigibuhon po tabi. And after kayan, so mga magkaroon na digdi, malaog sa Division School Press Conference. So venue kaya hindi pa tatapuson mo na ining ngunyan daw. So mga qualifier kayo or so mga magaran na digdi doon maghilingan sa division, and after division regional. Ayan, magayon ini. Magayon ini mga tugang na bagay na ini. Para duman sa sarong kompetisyon, sarong laban-laban kan mga manlaylay na eskwelahan digdi sa First District of Albay. Good luck sa mga kaintrang. Good luck po tabi sa Indo. Iringat po tabi, and apod kini, enjoy lang po tabi. Enjoy lang po tabi ang programa. Sige, 4 minutos mga tugang makalihis ang nasa isting pagkaaga. Ako po tabi, maluway-luway naman na mapaaram digdi po sa loogan sa tuyang programa, sa tuyang pag-iba-ibang nyo na pagkamanay. Ay sa liwat sa pangarap po kan Bilog na Pwersa, kan Bicol Net TV, sa pangilot po kasamuyang station manager or kasamuyang general manager, Maestro Nel Agtuon. Ay abangan nyo ang pagbabalikan sa iyong programa ha. By next week siguro, okay na. Okay na siya. Mabalik sa iyo man na programang Hoy Action. Simpleng doon. And siyempre abangan po tabi at yan alas 7 ng pagkaaga ang programang Servicio Asin Reparo. Makakasabay po tabi ninyo si Sir Manny Mok. See ya. Sige mga tugang, ay salamat po sa sendong pagantabay. Ako po tabi ang sendong nakasabay ng iba. Ang sendong po tabing amigo. Ang kasulog po tabi kang may mga toltol ng ibo. Lagad kontraryo kan may mga dispalinghadong trabaho. Tawag kinis po. Tawag kinis mga tugang at your service. God bless all. Keep safe, Bicolanja. Ingat po kita. Enjoy the rest of your Friday. Enjoy the rest of your weekend. Bye-bye. Okay, bye-bye. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan, asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan,
daing tigkakampihan pantuman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, Katabang. kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod ka. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado para sa segundo distrito, Marina! Para sa maswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na Ang primer distrito kan albay, kay Congressman Lagman na pamaray, padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Biggs Travel and Tours, your trusted travel partner. we got you covered. The family and Barcata outing, By Albay, Sorsigan, Cancer Tours. By the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs Travel and Tours, it's always service with a smile. Playbook your ride today, comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y